muna tuhami raja ni donga sahuta donga sasi ulaon na pinasahak muna piganaho hot ma atong paso-paso nya mata na martua lewata jala hot ma naong tahatay hot ma naong tabudun dibagas seperti kianon satu hari hak di tanggal 24 bulan 5 tahun 2025 pasu-pasu cara donganan di amarta nomor 2 di mata laos merisi homai harbue bir harbue siribur-ribur harbue sate asada posongan hata ni tua-tua nama dong asapir mabuki bahul-bahul ma panalongan asapir ma to dini hita saluhun na lumubi mahamu hasuhu to para anak dong parabolo asal lucu-lucu mana kepanamutan tutu laos mangihut dolison ringgit namar mata na pinatupan ni pamarenta si palas rohani hita natoro lumubi mangaka amat taraja asal dabot songon hata nina tua-tua tu sanggar ma aporik tulubang ma satua sino ma akan napina hamuna marhula boru los gawi ma nang nadiula muna asapina tiko kujar ma tunjulo ni tapi tu dia hamu hasuhuto para anak do parboru mangalaka satu si mana kota pengomongan dohot persaulian tutu dibagas seperti kianon ihita na liat na lulu asa saur sahatita didongan itu hata di namar ningot imam mata ni ulaun di tanggal 24 bulan 5 tahun 2025 laos ulau sadari alani dapat masongon hata ni tua-tua sahat masulu sahat matuboti atau homai di rodang ibulan lu nggak sahat ulau tadi bagas seperti keno di bagas salah siroha sahat mahita liling mangulu sahat tebang gabi atau parhorasan tetong ma di dongan itu kan laos rap madohok mahita tuluhani ingot Ingot. Sahat tayo matuhok maksud